الحمد لله. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggún bála asó. Waz ibá gorá óiye de onora beggúne sino de hoçé Maulana Shahidullah. Yián óiye de part 1, part 2 yó tula zaibo incállah. Acá gorí de onora intezar goríba buli. ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة إلى آخر الآية. وقال الله تعالى: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن. وقال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. إلى آخر الآية. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رواه البخاري. عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتغضن أبصاركم ولتحفظن فروجكم ولتحفظن فروجكم أو ليخسفن الله وجوهكم. رواه الطبراني. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Durud shorif fori. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz hazirin, hazrate ulamaye din wa murabbiyane ezam wa pordar hálor izzotwala ma boinor jamaat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu tabaraka wa taalar beintaha cúkuriya, hon hotán buli hoile, Allah Rabbul Izzote añára onora bekkúnore en fitnar zomana 1400 hijrir fore ai, 47 hijrir fore aiyóre, Allah pake añára onora bekkúnore Mastor Nurul Kalam báire zoriya banai, tai Malaysiar zominot táke, ibáre zoriya banai, ibar bái Maulana Abdul Malek sáheb, Abdul Mannan ne, bekkúnore zoriya banai Allah pake añára onora bekkúnore Kuran ar hádisor hotá hoibálla ar fúnibálla ekkán cúzuk diye diya Allah pakor beci cúkuriya, alhamdulillah. Añára Bormar mazé accílam de bazi ól, eilla ekkán Kurani mahfil goríbálla sailé goittó no de, kafer ókkol. Yahá tok mosjidot azan dito no de, maik loiyóre. Allah Rabbul Izzote añára onora bekkúnore hijrot gorí baade Kuran hádisor hotá fúnibar diyan Allah pakor beci beci cúkuriya, alhamdulillah. Aró zedún duane dane gór bari así bekkúnore nizor cómor kurbani di Kuran hádisor mojlisor mazé ai, Kuran hádisor hotá fúni faribálla Allah pake tará añára onora bekkúnore toufik enayet gorouk. Amin. Alhamdulillah, beci kúcir hotá. Ar age ze muhaddis sáb, onora bekkúne sino, onora te huzuror, alhamdulillah, olfo cómot za boyan goijjé, ettúre kafi. Ere beggín age tai gozottor mazé onorar hásé asé meheman hísabe. Añí añárar mazé notún, uikká tikká beci así, era hottú huzur uggwá boyan goitte eri así, bout bar. Yián olla notún. Añí onorar dualla así de, era hono añára hoittú, era ar dun deki banda hoittú boicce de huzur asé, banda hoittú boicce de huzur asé. Inar tor bout beci ala bala. Elom mazé beci bala. Toi onora zettór mazé muhabbot gorí dawot diyon, Allah zodi toufik dile, rohom korom goille, Allar Kuranor bútottu muktosor tinna ayat córif telawot goijjí, Rosulor ókkole hádisottu duwa hádisor tukura telawot gorá giyé. Inor samne rakí añí kissú hotá hoiyum, onora zodi Allah dua goró de, Allah añára onora beggúnore huzure za hotá hoiye, ín mutabek amol gorí, samne zedin hotá hoó cúnibo, ín mutabek amol gorí, Zodi ettú jonnot faile amol gorí faribolla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Amin. Allah Rabbul Izzote huzuror hayatot, sehetot, fahamot, umorot Allah beci beci borkot douk, amin. Huzurottu ekkán biyaram asé, diabetes biyaram, Allah pak yiánore Allah Rabbul Izzotor kudurotor fokkóttu dhakto de Allah pak cefa douk, amin. Amin. Musolman bái bondú, añára to dada onora Arakani bái enggún. Toi añárattu Arkanor zominottú kiyólla aijja age foijjé. Ereke zibon gorá fore sukun añárattu. Ekmatro añára Kuran hádisor dan no donor zoriya nizor dec félai eré aijja age foijjé. Hono moksod nai. E Kuran hádisor mojlisor mazé bóle keén laf de? Allar foigambor formadde, ze honikka ekhlasor sáte Kuran hádisor mojlisot boibo, Allah bóle manúic íbar zibonor sógira guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Beca beci cukuriya, tuñí foijjonto thaim diyaré saiyó de yián Allah bóli aré. Yián óilde part 1, part 2 tula zaibo incállah. Acá gorí de onora intezarot táiba bóli aré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.